Neli arlo nanglut-etlo. Kardom kadokave atum aphanta, pini neli nanglitum aphan Swiggy along ko-ansi ka-income on ma nangpaklang pon-ikpo, ko-ansi kelongji ma pini nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Neli non restaurant along kedamji, order ke-en damji, nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Neli non second floor angsong si dambom. Lapu-an alo jo restaurant kedo arlo. Lahenlo jo. Lahai atum ke riders aise lo. Order kachonghong atum lo. Arlo nangpaklang pon-ikpo. Manager lo lake. Lake chef lo. Lake ne jirpo lo jo. My friend, alam ave sitame delivery akam klemlo, Swiggy delivery. Mane delivery akam klemji pulote monit nangji ladak, lapen kitchen staff nangji. Call on this number. Order longlo. Order kepon kapaprap aise lo monit atum. Kapa-un-oji aphan. Lahenlo jo delivery location, ladak lo kedam nangji. Neli non building angsong order kethon dampo, kecho ahormu. Building ingtuipik jo. Angsong neli lift chingpu perek, non si lift chingpu lang. Neli 10 floor angsong kedamji. Non 10 floor angsong si do. Angsong ingtuipik lang. Neli non lift pen aroom dambomlo. Lift along fan do. Tomon nangkejap kereng meso kali. CC camera ta do. Security a-gate lo. Building ingtuipik. Neli non K Grill restaurant along si do. Order nang-en. K Grill restaurant lo lake. Neli non K Grill along si do. आओ भाई, वीडियो में चला गया आप। Lahai ke pini special lo, pini offer lo. Lahenlo jo. Arlo lut longle. Neli 23rd floor angsong si do. Neli non 20th floor angsong si do. Dosa Wagon restaurant along si do. Restaurant amokha dopik. Nangli adim lo lahai ke jo. Instamart arlo nangpaklangpo. Instamart order long-etlo neli. Instamart order. Neli non laso restaurant along si do, order nang-en. Ajo ingting-olo. 11 bajilo. Pini Monday arni ke order avepin, order kompik. 8 ghonta lo, 8 hours lo, anta neli poisa kelong kompik la. Neli nangthan-ikpo mo-an, ko-ansi neli pini poisa kelong ma. Neli 8.5 ghonta pen 950 rupees vet kelong. Non neli room achedampo, 11:30 lo. Neli kaprek alok along nanglitum aphan nangchetongthu-ikpo. Good night. Penap chetongthu-ik nang.